Республикӑра каллех кӗтмен ҫӗртен инкек сиксе тухнӑ. Ҫӗркаҫ Муркаш районӗнчи Москакасси ялӗ ҫывӑхӗнчи М7 автоҫул урлӑ ҫӗкленекен тимӗр кӗпер ишӗлсе аннӑ. Ун пирки хыпар МЧСа каҫхи 8 сехетре ҫитнӗ. Юрать, никам та вилмен. МЧС ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аслӑ ҫул урлӑ каҫмашкӑн хывакан ҫӗнӗ каҫӑ кӗпер хӑй тӗллӗн ишӗлсе анман. Вӑл ҫын айӑпӗпе пулнӑ. Федераци трассипе пыракан водитель тимсӗрлӗхне ҫухатнине пула унӑн автомашинин кузовӗ хӑйпе хӑй ҫӗкленнӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыраканскер вӑл унпа кӗперӗн тимӗр-бетон конструкцине ҫаклатнӑ. Кабинӑна ванчӑксем ишӗлсе лапчӑтнӑ. Шофер капкӑнран ҫӑлӑнса тухнӑ. Пӗр шайрӑк та ҫук, кӑшт хӑранӑ ҫеҫ. Шар курнӑ ҫӗре ҫӑлавҫӑсем, васкавлӑ пулӑшу машинисем тата ятарлӑ 70 техника хатӗрӗ килсе ҫитнӗ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра М7 трасса пӳлӗннипе ҫул-йӗр инспекторӗсем машинӑсене Мӑн Сӗнтӗр ҫывӑхӗнчи ҫулпа янӑ. 23 сехет тӗлне транспорт валли ҫул уҫӑлнӑ. Тимӗр каҫӑна вара тӳрлетсе ҫӗнӗрен ҫӗклесе вырнаҫтармалла пулать.